emthandazweni bawumongameli. Imikhakhezi yabawesile yabona yesini ibuzo umbuzo yintoni la ngumthandazo iphendula ikhakhezi ikanti ngumthandazo ithi nomqikelelwano nomphefumulo womuntu kunye noThixo bobawo nanibonga wathandaza uYesu wathandaza uYesu wathandaza uYesu wakayisima ngenyawo bawumongameli bangafika imiboma andakayiva ifuna ukulayithoza yasithi le ndoda into wayo bathi phinde ifuke into wayiphinde ifuke uYesu sinikeza loo nto apha makhaso made khona amaxesha ngoba masiwe endleleni bathi uYesu suphela kwicanvas suphela icanvas phakakuthatha amandla komthandazo ufeyisane ne-enemy yakho ufeyisane ne-enemy yakho ngoba wona ngibona singene kwisitishi sesine Yesu ubona his afflicted mother underline ubona his afflicted mother that is Maria ubona takatiki umama womthandazo ubona Maria takatiki ayidiba nomelo kaYesu nakamaria wahlala ifootage ke into egcinayo xa ikhamera ikhikisha loo nto wahlala ifootage ngoba unalibona wathi kade la mazwi uYesu wathethekana kuMaria xa isithi uMaria waphelelwa yiwayini uYesu makangenelele wathi uMaria Yesu yintoni na enam nawe mfazi awuyazi into yoba ngaba iliqala alikafiki kuthi kade loo nto namhlanje kuthi kade loo ngoba this is the day of fulfillment lapho kuzalisekana zonke izinto zazalisekiswa kayiphinde kujonga wathi kade lamini wayesithi uSimoni etempileni uyamdulula umkhonzi wakho izinto zonke lankolo ngokwamehlo amalibonile usindiso wajika wajonga kuMaria wathi nawe mfazi ikrele owakho umphefumulo lizawutyhutyha badlala loo footage boba unani bam kodwa ndibona uMaria ngapha njengomama ephethe ilema omama ndibona uMaria ephethe intsinyela wayithatha intsinyela yakhe uMaria njengomama wathi uye Maria makhalanga ndidle ngoba etyala nihevi ayilotyala nje heavy. This is a crazy trial. Ityala lobungcatshi and wonke umuntu oassociatwa nalo mntu uthathwa afakwe embizeni because asifune bazatshana ngoba kuma akhokela umbuso wakho bobawo nanibona ndifuna ukuthi mongameli eneneni sithi ngomama abanjalo abafana noMaria mongameli akhona amaxesha athatha umfundisi mongameli ufumaniseke into yoba ngaba ufaka i-bulldog umfundisi uthunyelwa nge-road trailer mongameli ngoba nasecaweni zikhona i-road trailers nasecaweni zikhona ii-bulldog mongameli athatha umntwana omntu adlakaze izizwe kodwa uMaria uthi mazikhalanga ndidleni uthi bulldog or no bulldog kodwa umntana wam lo ndifuna ukuthi bomama nani nina-responsibility yokuba ngaba xa bedlakazeliswa abantwana babantu ngoba abona abantu banenimba bomama nithathe iingcebetha zenu nithathe iintsinyela zenu ningenelele nithi makhalanga ndidleni ngoba umntana benza loo nto apha uMaria ngoba izinto zenziwa njani entshilo wasekuqaleni this is mongameli a new church kwakhiwa ibandla elitsha bawumongameli bagqitha ingxabile xa igqitha
Yesu kwatazela uthi xa kuSimoni othile yabona uba sisishe sihlanu xa kuSimoni indoda ibuya apha eAfrika eSyria ibuye eSyria uthi uLuka akayithetha kuyise kaAlexander noRufus kayibeka yathwa nqamu le ndoda yafakwa etyukwini amthwala umqondiso kaYesu ngoba ungxanyiwe idistance esuka kule fort kaAntonia ukuya eGolgotha. You cannot believe it's only 600 meters. Kodwa uYesu uthathe more than an hour to reach that 600 meters. Ngenxa yokuba uYesu imeko yayikuye yayingavumi xaqabu le ndoda amajoni yasilibazisa thina sifuna ukugqiba umsebenzi wethu. You're wasting our time. Thina singxamile ngoba apho singxamela khona singxamela phezu kwentaba apho singxamela khona ngoba thina we have been given an instruction yokokuba thina sikucrucifye. Ngoku wena you're wasting our time. Ngomane usiwa endleleni bamthatha uSimoni benzoba makathwala umnqamlezo kaYesu uthwala umnqamlezo kaYesu ngoba danimuma imfazwe belongs to God. Imfazwe ikaThixo asiyo yethu. Imfazwe ikaThixo but uThixo usebenzisa uSimoni to give a physical and spiritual help. To give a physical and spiritual help. uThixo ngoba uThixo udala ibandla elitshaba elalokuqala ibandla into bebeyenza ekunzima nobumpu abamthwekisa umthwalo noba mababeke umnwelo wesandla ukumncedisa. Kodwa uThixo udala ibandla wenza ibandla elitsha into bangaba kawusiva umthwalo usadalala. Ukhona umKristu olapha ecaleni kwakho ofanele into bangaba bakangene athwalise. The battle Yesu Christ. But Simon gave his support. He gave his support. Kabugo mama enomthwalo. Uye kwa mama basuke bakekise umthwalo womama. Basuke bakekise umthwalo womama. Ibathu seyisasukwa passport ayiqibayo kayizocela umkhulu. Kuthiwa ngibala passport aphathe sasitya. Ubona umama bevala ifestile bevala ingcango zabo ngoba bayamazi bazocela umkhulu. Kodwa uthi uYesu mayingabe njalo mina thwalisana nobunzima ukuze nawo amandla omnqamlezo. Uthi uYesu ababendawo. Uthi uYesu kawunika zomuntu support lonke ithetha ukuthi you are strengthening that support. You are strengthening that person. Umnika amandla amatsha ukwenzela into yoba makakwazi ukuphefumla kancinci azokwazi into yoba aphinde abhede amandla ngokutsha azokwazi umelana nalo mthwalo. Nantso eyona ndithetha uba umfo kaSimoni okanye ngalo msekelo kaSimoni yentshetshe zapha. We need people who are strong when we are weak. Ngoba khona amaxesha into yoba masibe weak ufuneka abantu abastrongo bangenelele. When our personal endurance is in short supply, we need abantu abazawuthi basithwalise ngoba asibiyele sigqithe here kwisitishi sesithandathu uYesu uthwele umnqamlezo wakhe ujonge eGolgotha. uYesu ulitshaza igazi nangobilo because it was very hot at the time of the year in Palestine. Ile uYesu uthi gqi intombazana enguVeronica ithi gqi intombazana iphethe i-handkerchief
iphethe enhliziyweni ifike uMosuku Yesu ithimba ke i-tradition yamaRoma ithimba yathi uMosuku Yesu bashekela, that is the image kaYesu kule handkerchief iphethwe yintombi. Andazi kuba bangapha abantu becaweni abathi bebona umntana ingena beyibona ikethaba ingena bawumongameli nemifinyeka akhuphe i-handkerchief yakhe exabiso umuntu afika yosule i-handkerchief yakhe exabiso inkethaba ndaba bangapha abantu becaweni kayibona umuntu engena ecaweni ehamba ngesihlangu esisobhuzi ngaphandle akhuphe athojoke isayizi abona intoba leli sayizi ile sayizi eyinxibayo athathe isihlangu amqala agqamqilise isihlangu uVeronica wenza loo nto apha ngoba sinika ibandla elitsha, that is the Catholic Church, ibandla elikhathalayo. Sibona kamongameli umshumayeli xa ungena umntu phaya emnyango isitulo sigcwele ubona umshumayeli ebhakama esitulweni engajonganga iposition yakhe ecaweni, engajonganga iportfolio yakhe ecaweni, umbone ebhakama umshumayeli olanda umntu ophayana oqala ungena ecaweni esitulweni ancama umshumayeli kube yena ngenyawo uVeronica sinikwa loo nto ibandla elinjalo. That is the Catholic Church. Not ibandla eli-selfish, not ibandla eli-self-centered, not ibandla babaona nibonga eli-corrupt, because the church of today is corrupt. It is only about myself. Omnye umuntu andimjongela kakubi. Wena umuntu ebethakala nakwitikisi uzofumana sebambe silomba ndimhlelwa thina. All is well. Uthakuthinto masithathe umzelo kuVeronica namaleko nayo uyinqabelo umuntu wobawo nangiboma badanathetha ke nalapho it is traditional into baLoVeronica ususpect into bangaba uBenika ke ilaa ntombi yayinentombi ususpect into bangaba uye leya yakakhiriswa nguYesu seyiwadibonga amagqirha seyigcina zonke indawo ingancedakali kodwa udibana nomntu othiwa nguYesu. Behold the man yodibana nomntu ekuthiwa nguYesu yatshintsha imeko ngoba udibene noYesu adibananga nje with an ordinary person, udibene nomadida, udibene nentsimbi ezinye, udibene nesimbrola, udibene nebhudoza. uYesu ngokwakhe who's paving the way to the cross. uYesu otransforma le ndlela ngoba umongameli asithethanga umcimbi we-reformation, onomcimbi osuphetheyo ngumcimbi we-transformation. Nceda into uba sizoreform ithini uba once siyareforma xa ureforma something ifana nale kuthiwa uyarenovate the building. The building is still the same. Akho nto itshintshileyo qha into ezinje uyenza into uba mayibukeke. But the reformation, uYesu is transforming le ndlela, ngoba le ndlela iyaziwa yindlela abantu abathe bahamba kuyo abaphinde babuye. Ndifuna utsho le nto uba uYesu is transforming le ndlela. Xa ithetha kuthiwa every step Jesus took, every word he spoke, and every drop of blood he shed was driven by one purpose. It was driven by one purpose, to bring humanity back into right relationship with God. Asiyo nto ibeke uYesu kule ndawo ukubuyisela into kaThixo uThixo ngoba
lungamshumayeli. Yesu Papa Bestishas kindly he falls for the second time. Pinda wao Yesu okwesibili wathatha amandla ayikho wathatha amandla obethu Yesu waphinda waphakama ayihamba udibana apha nentombi zaseJerusalem zezakhoze sisithi udibana nentombi zaseJerusalem ziyamlilela ngoba unalibona ziyamlilela uYesu ndimwiphe mime ziyamlilela ngokaluka okanye akhawunti kaluka uthi Christ's journey to the cross, he includes the last public teaching. Uthetha uthini xa ibona intombi zaseJerusalem zimlilela zilile Yesu sajikisa wathi umsizelwa wajika yanguye osizela abasizeli bakhe. Umsizelwa wajika yanguye osizela abasizeli bakhe. Ngobawo nangeloba ziyamlilela intombi zaseJerusalem Yesu ziyamlilela uthi Yesu in the midst of pain, in the midst of pain and suffering, Jesus turns to the women and rebukes them for weeping for him and tells them to weep for themselves instead. In the womb, the women were weeping out of thoughtlessness and sentimentality. They failed to fully understand what was truly happening. That's why they were weeping, because they failed to understand what was happening. Lo mntu amsizelayo kona ngokwabo kuyena mntu ozotshintsha imeko yakho. Lo mntu bamsizelayo ngumuntu selflessness, umntu ongajonganga esakhe isiko, kodwa ndaweni ba makajonge esakhe isiko kuyajika usizela bona. Ngoba uthi xa kunjena kuThomasi awumasho umthi owomileyo. Xa besenza izinto kumntu uzobeka phi kuni umntu owomileyo? Ngoba nina nisangumntu owomileyo. Mna I am the true vine. Uthi Yesu kwamna I am the true vine. Nisizela i-true vine. Uthi Yesu ngoba kaloku nina ningaqambe nihlale kum aninakwenza nto. And therefore hlalani kum nam ndihlale kuni. Ngoba ningekum nina zintombi zaseJerusalem akho nto ninawuyenza. Omama basiphethe bakungameni. Sishathoba Yesu uyawa Yesu okwesithathu Let's join there. Hence you say it is infallible. The Bible is infallible. There's no mistake or error. It is infallible because it's God.